מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן דף כ' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ' עמוד א' די לעצטע פינף שורות. אבער קודם נאך איין וויל איך איינלאדן די גאנצע עולם, דער וואס איז אין לאנדאן, דער וואס איז אין סטעמפארד היל, גייען מיר שוין מאכן א קידוש דעם שבת פאר א טאכטער וואס איך האב געהאט, דער וואס איז אין געגנט זאל אריינקומען צום קידוש, לאמיר טרינקען א לחיים צוזאמען, לאמיר פארברענגען אביסל צוזאמען, און לאמיר ווייטער נאר קענען טאקע מבשר זיין גוטע בשורות איינער צום צווייטן. איז לאמיר נעמען מיט א הקדמה פאר די גמרא. די גמרא זאגט אונז אזוי, אונז האבן געהאט א מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי עקיבא, ווען א מענטש זאל הערן א שמועה רחוקה, איינער פון די זיין קרובים זענען אוועק, אבער שוין אריבערגעגאנגען דרייסיג טעג, האבן מיר געהאט א מחלוקת, מוז איך יעצט האלטן זיבן טעג די שבעה, איך מוז ציילן שלושים, אדער ניין וויבאלד ס'איז א שמועה רחוקה איז דאס גענוג מיט איין טאג. און אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, ביי די ז' קרובים, א שמועה רחוקה, איין טאג, דאס איז נישט גענוג, מען דארף מאכן שבעה, מען דארף מאכן שלושים. רבי עקיבא זאגט ניין, איין טאג דאס אליינס איז מיר גענוג. פרעגט די גמרא איין מינוט, איך האב א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן, במה דברים אמורים, ווען זאג איך אז איין טאג איז גענוג, דאס איז נאר ביי די חמשה קרובים, ביי זיין פרוי, ביי זיין טאכטער, ביי זיין זון, ביי זיין ברודער, ביי זיין שוועסטער, דעמאלס זאג איך ס'איז געווען א שמועה רחוקה, זאלסטו וויסן מיט איין טאג איז גענוג. אבער ביי די טאטע מאמע, דארטן איז דא אנדערע דינים, דארטן דארף מען האלטן שבעה, און דארטן דארף איך האלטן שלושים. פרעגט די גמרא ווער איז דאס? און אויף דעם האט רבא געזאגט זאלסטו וויסן, דאס איז א שיטת יחידאה. יעצט גייט די גמרא ווייזן, לאמיר דא פארשטיין ווער די שיטת יחידאה. זאגט די גמרא אזוי, דתניא, די לעצטע פינף שורות דף כ עמוד א', דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מעשה ומת אביו של ר' צדוק בגינזק, ר' צדוק וואס האט געוואוינט אין ארץ ישראל, זיין טאטע וואס האט געוואוינט אין שטאט גינזק וואס דאס איז ערגעץ אין די מלכות מדי, ער איז אוועק, אבער והודיעוהו לאחר שלש שנים. ר' צדוק האט נאר געהערט פון די מעשה נאך דריי יאר. ובא ושואל את אלישע בן אבויה והזקנים שעמו, און מען גייט דא פרעגן א שאלה פאר אלישע בן אבויה מיט די מענטשן וואס זענען מיט אים, וואס איז די הלכה יעצט, שוין אריבערגעגאנגען דריי יאר זייט די טאטע איז אוועק, מוז מען האלטן שבעה, מוז מען האלטן שלושים, אדער ניין ס'איז גענוג מיט איין טאג? ואמרו און זיי האבן גע'פסק'נט, זאלסטו וויסן היות ס'איז דיין טאטע, נהוג שבעה ושלושים. ביי א טאטע אפילו עס איז א שמועה רחוקה, ווי ביי דיך איז שוין אריבערגעגאנגען דריי יאר, זאלסטו אבער וויסן דו דארפסט האלטן די שבעה און דו דארפסט האלטן שלושים. און זאגט די גמרא זעסט דאך א קלארע ראיה פון דא אז ביי א טאטע מאמע ווען ס'קומט צו א שמועה רחוקה איז דא עפעס איין תנא, יא דעם תנא דא וואס מ'האט דא געברענגט רבי אלישע בן אבויה, ער האט געהאלטן אז מ'דארף האלטן שבעה ושלושים, אבער אוודאי נארמאל זאגט רבא זאלסטו וויסן רבי עקיבא האלט אז ס'נישט קיין חילוק ווער איז אוועק, ווילאנג ס'איז א שמועה רחוקה איז דאס גענוג נאר מיט איין טאג. די ברייתא גייט ווייטער און דערציילט די ברייתא, וכשמת בנו של אחיה בגולה, ווען די זון פון אחיה איז אוועק, דאס הייסט ער איז געווען דארטן אין בבל, ישב עליו, די טאטע אחיה וואס ער האט געוואוינט אין ארץ ישראל, איז ער געזעסן שבעה ושלושים, יעצט דאס איז אויך געווען א שמועה רחוקה, אבער זאלסטו וויסן, נאך אלץ איז ער געזעסן א שבעה ושלושים פאר זיין זון. מוז דאך זיין ווייל ער געפסקנט ווי חכמים אז פאר שמועה רחוקה האלט מען אייביג שבעה ושלושים, איז פאר דעם האט ער געהאט געפסקנט וויבאלד ער געהאלטן ווי חכמים איז ער געזעסן למעשה שבעה ושלושים. פרעגט די גמרא, איני, דאס קען נישט זיין, אז דו וועסט מיר קומען זאגן אז רבי חייא האט געהאלטן ביי שמועה רחוקה דארף איך האלטן שבעה, איך דארף האלטן שלושים, דאס קלאפט נישט מיט א צווייטע מעשה. און כדי צו בעסער פארשטיין די צווייטע מעשה, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה מיט אביסל משפחה-לאגיע. אונז האבן געהאט דא צוויי couples, אונז האבן געהאט לאה מיט רב אחא, וואס זיי האבן חתונה געהאט, און זיי האבן געהאט א זון וואס האט געהייסן אייבו. אונז האבן געהאט נאך א couple, וואס זיי האבן געהייסן רחל מיט עפעס א מאן, רש"י ברענגט נישט די נאמען, וואס זיי האבן אויך חתונה געהאט, זיי האבן אויך געהאט א טאכטער, וואס זי האט געהייסן אימא. יעצט וואס איז געשען איז, צוויי מענטשן זענען אוועק פון דער וועלט. סיי די לאה זי איז אוועק פון דער וועלט, און סיי רחל'ס מאן ער איז אויך אוועק פון דער וועלט. דאס הייסט איך האב דא צוויי מענטשן איבערגעבליבן, רב אחא איז איבערגעבליבן, מיט א פרוי רחל, וואס זיי צוויי זענען איבערגעבליבן, וואס יעדער איינער האט געהאט א קינד פון די previous marriage. זענען זיי געגאנגען, זיי האבן צוזאמען חתונה געהאט. נאכדעם וואס זיי האבן חתונה געהאט, האבן זיי זוכה געווען צו א קינד, וואס דער קינד איז געווען רב חייא. דאס הייסט רב חייא האט יעצט געהאט א האלב ברודער מיט א האלב שוועסטער, א האלב ברודער פון די טאטע'ס זייט און א האלב שוועסטער פון די מאמע'ס זייט. יעצט וואס איז געווען, די צוויי, באמת איז נישט קיין משפחה איינער צום צווייטן, דאס הייסט אימא. מיט אייבוב, זיי זענען בכלל נישט קיין משפחה איינער מיטן צווייטן, האבן זיי צוזאמען חתונה געהאט, און זיי האבן אויך געהאט א קינד, און זיי האבן געהאט א קינד וואס האט געהייסן רב. קומט אויס, רב איז דא די nephew פון רב חייא, ער איז אויכעט די זון פון די ברודער פון רב חייא, און ער איז אויכעט די זון פון די שוועסטער פון רב חייא. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, והא רב, רב וואס ער איז געווען בר אחוה דרב חייא, ער איז געווען דער ברודער'ס זון, דאס הייסט רב חיא'ס ברודער'ס זון, און אזוי אויך דאיהו בר אחתיה דרב חייא, ער איז אויך געווען די שוועסטער'ס זון, רב חיא'ס שוועסטער'ס זון. און אויף דעם דערציילט די גמרא אזוי, כי סליק להתם, ווען רב איז ארויפגעגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל, באגעגנט אים זיין פעטער רב חייא וואס ער האט געוואוינט אין ארץ ישראל, אמר ליה זאגט רב חייא צו רב, אבא קיים? דערצייל מיר אביסל נייעס וואס טוט זיך אינדערהיים דארטן, דיין טאטע לעבט נאך? דאס הייסט איז דאך מיין ברודער, ער לעבט נאך? אמר ליה זאגט אים, אמא קיימת? כאילו דו פרעגסט מיך אויפן טאטן, וואס מיט די מאמע, זי איז דאך אויך דיין שוועסטער, וואס פרעגסט נישט אויף זי? אמר ליה פרעגט ער ווייטער, okay, אמא קיימת? דיין מאמע לעבט נאך? מיין שוועסטער זי לעבט נאך? אמר ליה זאגט אים, אבא קיים, פרעגסט מיר אויפן מאמע, וואס מיטן ברודער? ער איז דאך מיין טאטע איז דאך דיין ברודער, וואס פרעגסט נישט אויף אים? האט ער שוין פארשטאנען די פאקט וואס רב וויל נישט קלאר זאגן וואס איז דא געווען, האט פארשטאנען אז ביידע לעבן נישט, נאר פשוט נישט געוואלט ארויסזאגן אזא בשורה רעה, וועגן דעם ענטפערט ער אים כאילו דו פרעגסט מיר פרעגט אים צוריק אה וואס מיט יענעם? און פאר דעם האט ער פארשטאנען אז די ביידע לעבן שוין נישט, נישט זיין ברודער לעבט, נישט זיין שוועסטער לעבט, איז פאר דעם אמר ליה לשמעיה האט ער געזאגט צו זיין שמש, זאגט רב חייא, ער וויל מאכן זיכער די תלמידים הערן זאלן זיך אויסלערנען הלכות פון דעם, זאגט ער פאר זיין שמש, חלוץ לי מנעלי, נעם מיך אפ מיין שיך, והוליך אחרי כלי לבית המרחץ, און נעם אריין מיינע כלים אריין אין בית המרחץ, איך האב יעצט דיני אבילות, איך האב יעצט געהערט א שמועה רחוקה, מיין ברודער איז אוועק, מיין שוועסטער לעבט שוין נישט, איך האב א דין אבילות, פון דעם גיי איך יעצט אויסטון מיין שיך, חלוץ לי מנעלי, אבער גלייך נאכדעם, מ'קען זיך יעצט גיין וואשן, עס איז מסודר. אויף דעם זאגט די גמרא, שמע מינה תלת, פון די מעשה זעה איך דריי זאכן, און דריי זאכן קען איך לערנען פון דא. שמע מינה די ערשטע זאך וואס איך קען זיך לערנען איז, אבל אסור בנעילת הסנדל. און ער מיינט נישט סתם צו זאגן די הלכה אז אבילות איז דא א פראבלעם פון נעילת הסנדל, אוודאי נישט דאס איז פשוט. נאר וויל ארויסלערנען זאלסטו וויסן, ווען עס איז דא דיני אבילות, מוז איך גיין עפעס טון א היכר אז איך טאקע נעם אן צו מיך די דיני אבילות. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די פאקט וואס איך האב דא אויסגעטון מיינע שיך, האב איך מקבל געווען אבילות, מיט דעם ווייז איך, אה, איך האב גענומען אויף זיך די אבילות, און די אבילות האט יעצט חל געווען. אבער, שמע מינה שמועה רחוקה אינה נוהגת אלא יום אחד, די פאקט וואס גלייך נאכדעם מ'האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, אה, יעצט קענסטו מיך ארייננעמען בית המרחץ, וואס באמת א אבל קען זיך דאך נישט וואשן, ער האט געזאגט גיי מיך וואשן, לאמיר זיך גיין וואשן, איז דאך פשט ער האט פארשטאנען די גאנצע אבילות האלט זיך נאר פאר איין טאג. ושמע מינה נאך מער הער איך פון דעם אז מקצת היום ככולו, אז ווילאנג איך האב געהאלטן עפעס שטיקל אבילות, איך האב עפעס געטון פאר אבילות, סתם גארנישט טון דאס איז גארנישט, איך האב געטון עפעס, איך האב אויסגעטון די שיך, איך האב געוויזן איך בין זיך מקבל אבילות, אבער היות ס'איז נאר א שמועה רחוקה איז דאס גענוג אז איך מאך עס נאר פאר איין טאג, און אפילו איין טאג מוז נישט זיין א גאנצן טאג, נאר וואס שמע מינה מקצת היום ככולו, און פאר דעם בין איך געענדיגט, קען איך יעצט גיין אין בית המרחץ און איך קען זיך גיין וואשן. און אויף דעם וועט די גמרא יעצט פרעגן, די מעשה דאס איז געשען מיט רב חייא. דא האב איך געהאט א מעשה פון א שמועה רחוקה, און ער האט געזאגט ס'איז גענוג א קורצע מעשה, פיין, די גאנצע אבילות איז אריבער. און פריער האט מען געהאט א אנדערע מעשה פון רב אחיה, וואס די גמרא האט פארשטאנען דאס איז די זעלבע מענטש, וואס ער האט מקבל געווען ווען דארטן איז אוועק זיין זון, האט ער מקבל געווען שבעה, מקבל געווען שלושים, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די זעלבע מענטש, ביי שמועה רחוקה, פריער האט ער געזאגט אה, שבעה, שלושים, און דא זאגט ער אז ס'איז גענוג קורץ, א מינוט דאס איז די זאך מסודר. פרעגט די גמרא דאס איז נישט קיין סתירה די זעלבע מענטש איינמאל מאכט אזוי איינמאל מאכט אזוי? אויף דעם ענטפערט די גמרא די פשוט'ע תירוץ, רב חייא לחוד ורב אחיה לחוד, מען רעדט דא פון צוויי פארשידענע מענטשן, קענסט נישט גיין פארגלייכן, קענסט נישט פרעגן, איינס איז רב חייא, ער האט געהאלטן ס'איז גענוג א משהו, איין טאג איז גענוג, און אפילו די איין טאג קען איך שוין זאגן מקצת היום ככולו. מה שאין כן ר' אחיה ער האט געהאלטן מען דארף האבן שבעה מען דארף האבן שלושים, און פאר דעם האט ער געפסקנט פריער האט ער טאקע געטון, ביי זיין זון האט ער געפסקנט פאר זיך אליינס האט ער געהאלטן שבעה און ער געהאלטן שלושים. אמר רבי יוסי בר אבין זאגט רבי יוסי בר אבין, שמע שמועה קרובה ברגל, א מענטש וואס האט געהערט א שמועה קרובה ברגל, דאס הייסט נאכנישט אדורכגעגאנגען די דרייסיג טעג, אבער למוצאי הרגל נעשית רחוקה, אבער ביי די time וואס ס'קומט מוצאי רגל וואס דעמאלטס קען ער אנהייבן די שבעה, ווייל יום טוב אליינס קען ער דאך נישט זיצן שבעה, ביי דען עט עס שוין זיין דרייסיג טעג, עט עס שוין זיין א שמועה רחוקה. אויף דעם זאגט ער זאלסט וויסן די הלכה איז עולה לו, די יום טוב ווערט געציילט צו א חלק פון די דרייסיג טעג, און היות בשעת יום טוב קענסטו דאך גארנישט מאכן, קען איך נישט יעצט ציילן, so באמת ווען הייבט זיך אן צו ציילן די שמיעה, דאס איז נאר פון מוצאי יום טוב, יא אבער מוצאי יום טוב יעצט שוין דרייסיג טעג, ווערט עס גערעכנט פאר א שמיעה רחוקה, און פאר דעם זענען די דינים אנדערש, מען גייט ווי רבי עקיבא, און פאר דעם דארף מען האלטן איין טאג. און פאר דעם ואינו נוהג אלא יום אחד. זאגט די גמרא נאך א ענליכע הלכה, תני רב אדא דמן קיסרי, קמיה דרבי יוחנן, שמע שמועה קרובה בשבת, די זעלבע זאך לאמיר זאגן ער האט געהערט די שמועה קרובה אויף שבת, דאס הייסט שבת איז געווען טאג דרייסיג, ווי לאנג טאג דרייסיג ענדיגט זיך נאכנישט, הייסט עס נאך א שמועה קרובה, אבער יעצט למוצאי שבת נעשה רחוקה, יעצט מוצאי שבת ווערט עס א רחוקה, ווייל יעצט שבת אליינס קען איך דאך נישט מאכן קיין דיני שבעה, נאר וואס מוז איך ווארטן ביז מוצאי, אבער מוצאי איז שוין געענדיגט די דרייסיג טעג, קומט אויס יעצט איז דאס געווארן א שמועה רחוקה. אויף דעם די הלכה איז, אינו נוהג אלא יום אחד, ווארט וויבאלד איך האב נישט געקענט אנהייבן מיין שבעה אין די שלושים, אויב אזוי ווערט עס יעצט גערעכנט כאילו איך האב עס נאר געהערט ביים סוף, יעצט מוצאי שבת איז שוין מער נישט דרייסיג טעג, אויב אזוי זאלסטו וויסן אלס א דין פון א שמועה רחוקה, און פאר דעם האלט מען נאר איין טאג. פרעגט די גמרא יעצט, קורע או אינו קורע? נאכדעם וואס איך ווייס עס א שמועה רחוקה, זאלסטו וויסן שבעה נישט דא, שלושים איז נישט דא. די שאלה וואס מיטן רייסן קריעה, איז דא א חיוב צו רייסן קריעה אדער נישט דא קיין חיוב צו רייסן קריעה? און אויף דעם ברענגט די גמרא א מחלוקת. זאלסטו וויסן, ר' מני אמר אינו קורע, ר' מני געהאלטן, קריעה דאס קומט מיט שעת חימום, יעצט אז מ'טוט מיר וויי, ס'איז מיר אוועק א קרוב, שטייט דא פאר די לוויה, שטייט אין די שבעה, ס'טוט מיר גאר שטארק וויי, ער דארף רייסן קריעה. יעצט נאך א שטיק צייט וואס שוין אדורכגעגאנגען דרייסיג טעג, דאס איז נישט קיין שעת חימום, יעצט פאסט נישט צו רייסן קריעה. מה שאין כן רבי חנינא אמר, ער האט געזאגט ניין קורע, אוודאי איך קען יא רייסן קריעה, איך האב יעצט געהערט דערפון, ס'טוט מיר וויי, קען איך רייסן קריעה יעצט? און פאר דעם האב איך דא א מחלוקת צווישן ר' מני מיט ר' חנינא, קען איך יא רייסן קריעה צו קען איך נישט רייסן קריעה? אמר ליה ר' מני לר' חנינא, פרעגט ר' מני, איך האלט מען דארף נישט רייסן קריעה, דו ר' חנינא האלטסט מען דארף יא רייסן קריעה, פרעגט אים אזוי, בשלמא לדידי דאמינא אינו קורע, בשלמא פון מיך וואס איך האלט, נישט דא קיין דיני קריעה ביי שמועה רחוקה, היינו דלא איכא אבילות שבעה. קען איך דאס זייער קלאר מסביר זיין. ווייל נארמאל די שעת חימום איז connected צו די שבעה. איך זעה אייביג די מענטש וואס זיצט שבעה, ער האט א זמן חימום, און פאר דעם זאלסטו וויסן ער דארף רייסן קריעה. איך זעה אבער נישט אזא סארט מעשה וואס קיין שבעה נישט דא, אבער א שעת חימום איז יא דא. און פאר דעם זאגט ער, דא זאגסט, דא ווייסטו דאך אויכעט, דו ביסט אויכעט מסכים צו דעם, אז קיין שבעה נישט דא. ווילסטו מיר זאגן ס'דא אזא מושג ווי א שעת חימום אן א שבעה? ווייז מיך נאך אזא סארט פאל. ווייז מיר נאך אזא מעשה. ווייז מיר נאך אזא הלכה. אז דו האסט עס נישט, איז א ראיה די זאכן נארמאל גייען צוזאמען. ס'דא א שבעה, איז דא א שעת חימום, איז דא א חיוב צו גיין רייסן קריעה. אבער היות ס'איז דאך נישט דא אזא סארט זאך, פרעג איך דיר וויאזוי ארבעט דאס? אלא לדידך דאמרת קורע, די וואס דו האלטסט מ'דארף יא רייסן קריעה, פארוואס ווייל ס'איז דא א שעת חימום, קריעה בלא שבעה מי איכא? ווי איז דא אזא סארט פאל אז איך האב א שעת חימום אן א שבעה און פאר דעם זאל איך מוזן גיין רייסן קריעה? אזוי פרעגט ער צו ר' חנינא. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אויף ר' מני, ולא? וואס? ס'איז נישט דא אזא מושג א מענטש זאל רייסן קריעה אנע דעם וואס ס'איז דא דיני השבעה? יעצט די גמרא האט שוין קלאר געוואוסט ס'איז דא אזא מושג, למשל ביי א מלך איז דא אזא סארט זאך, ביי א רבי איז דא אזא סארט זאך, דאס איז קלאר געווען. נאר ער געטענה'ט, ווען ס'קומט צו א משפחה איז נישט דא אזא סארט זאך. און אויף דעם פרעגט די גמרא ולא? וואס ביי א משפחה איז נישט דא אזא סארט זאך אז ס'איז דא שעת חימום אן א שבעה? קוק כ'על דיר ברענגען א פאל אז יא. והא תני איסי אבוה דרב זירא, איסי וואס איז געווען די טאטע פון רב זירא, אדער ואמרי לה אחוה דרב זירא, די ברודער פון רב זירא, זיי האבן געזאגט קמיה דרב זירא, זיי האבן געזאגט פאר רב זירא אזוי, מי שאין לו חלוק לקרוע, א מענטש וואס האט נישט קיין קלייד צו גיין צורייסן, איז א ארעמער מענטש האט געבארגט א קלייד פון א חבר, איך קען עס טראגן, איך קען עס נישט צורייסן, אדער זיינע קליידער זענען שוין אזוי צוריסן מען קען נישט רייסן קריעה אויף דעם, איז יעצט מוז אים איינער אוועקן די משפחה, ער האט א קלייד, ער טראגט עס, מען דארף רייסן קריעה, אבער עס איז נישט שייך צו גיין צורייסן. ונזדמן לו בתוך שבעה, יעצט ערגעץ אינמיטן שבעה מאכט זיך א נייע קלייד צו אים און דאס קען ער יא גיין צורייסן, זאגט ער זאלסטו וויסן קורע, גיי יעצט צורייסן. לאחר שבעה, אויב שוין אדורכגעגאנגען די שבעה, אינו קורע, דעמאלטס קען מען נישט צורייסן. גייט אבער ווייטער. און עני רב זירא בתריה, רב זירא האט אבער צוגעלייגט צו דעם און ער האט געזאגט, במה דברים אמורים אז נאכן שבעה קען איך נישט צורייסן, דאס איז נאר בחמשה מתי מצוה, ביי א ברודער, ביי א שוועסטער, ביי א זון, ביי א טאכטער, ביי א פרוי, דארטן ביסט גערעכט, ס'איז אדורכגעגאנגען די שבעה קען איך נישט גיין צורייסן. אבל על אביו ועל אמו, אבער ביי א טאטע מאמע, קורע והולך. אפילו שוין אדורכגעגאנגען די שבעה, שפעטער קען מען אויך גיין צורייסן. איז איין מינוט. דו קומסט דאך זאגן, זאלסטו וויסן, דו מני האסט געהאלטן, דו רב מני האסט געהאלטן, אז די שעת החימום גייט צוזאמען מיט די שבעה. דא האב איך א שבעה וואס האט זיך שוין לאנג געענדיגט, און נאך אלץ שפעטער קען ער גיין צורייסן. פארוואס קען ער גיין שפעטער צורייסן? ווייל ס'איז דא אזא מושג אז שעת חימום זאל זיין שפעטער. און אויב ס'איז דא אזא מושג אז שעת חימום זאל נישט זיין connected צו א שבעה, זאל איך זאגן די זעלבע זאך ביי אונז אויכעט? ביסט גערעכט טאקע ס'איז א שמועה רחוקה, אבער די שעת חימום איז יעצט דא. איי ס'נישט דא קיין שבעה? ווי שטייט די צוויי זאכן דארפן זיין צוזאמען? און פארקערט דארט זעה איך אז ס'מוז נישט זיין צוזאמען. דארטן זעה איך דאך קלאר, ביי אביו ועל אמו, קורע והולך, ווייל דעמאלטס איז ווייטער דא א שעת חימום. א טאטע איז אוועק, א מאמע איז אוועק, ס'איז שווער פאר אים, איז די שעת חימום קען זיין שפעטער אויכעט, נישט connected צו די שבעה. זעה איך ס'איז דא אזא מושג אז ס'איז דא א שעת חימום וואס פארלאנגט א קריעה און ס'האט נישט קיין שייכות צו א שבעה. און אויב אזוי וואס קומסטו מיט אזא שטארקייט זאגסט כאילו בשלמא לפי מיך, איך פארשטיי פארוואס מ'מאכט קיין קריעה, נאר לפי דיך מאכט מען קריעה, איז דען דא קריעה אן א שבעה? זעסט דאך ס'איז יא דא. און אויף דעם ענטפערט ער און ער זאגט ניין, זאלסטו וויסן, כי תנא ההוא לכבוד אביו ואמו. זאגט ר' מני זאלסטו וויסן, דארטן די סיבה איז נישט וועגן שעת חימום האט נישט קיין שייכות צו דעם. לעולם האלט איך ווייטער מיין שעת חימום קומט צוזאם מיט די שבעה, דעמאלטס קען איך רייסן קריעה, סתם אליין קען איך נישט רייסן קיין קריעה. דו ווייסט די ארט פארוואס יא? ס'איז פשוט אלס כבוד פאר די טאטע מאמע מאכט מען אזוי, נישט וועגן שעת חימום, ווייל שעת חימום קומט נאר צוזאמען מיט דעם. און פאר דעם זאגט ער בשלמא לפי מיך, שעת חימום קומט צוזאם מיט א שבעה, פארשטיי איך זייער גוט דא נישט דא קיין שבעה נישט דא קיין קריעה, נאר לפי דיך וואס דו האלסט יא, איך פארשטיי נישט דיין שיטה, ווייל לכאורה קלאפט עס נישט. און אויב אזוי פארשטייט מען זייער גוט יעצט וואס איז דא געווען די טענה וואס ר' מני געהאט צו ר' חנינא. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, כל האמור בפרשת כהנים שכל מטמא להן, אבל מתאבל עליהן. ווי מיר ווייסן דאך א כהן קען זיך נישט נארמאל גיין מטמא זיין. זיין קרובים קענען זיך יא מטמא זיין. און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, די אלע וואס די כהן קען זיך גיין מטמא זיין אויף זיי, פאר דעם דארפסטו גיין האלטן דין אבילות. טאמער איינער פון זיי זענען אוועק, דארפסט דו האלטן דין אבילות. ואלו הן, כ'וועל דיר געבן א ליסט, און דאס זענען זיי. אשתו, זיין אייגענע פרוי, דאס הייסט די אבל, דער וואס מ'זעט דא אין געל, זיין אייגענע פרוי, זי איז אוועק. אביו, זיין טאטע איז אוועק. ואמו, אדער זיין מאמע איז אוועק. אחיו, א ברודער, אבער דורכ'ן טאטנ'ס זייט. ואחותו, אויך א שוועסטער, אבער דורכ'ן טאטנ'ס זייט. בנו, זיין אייגענער זון. ובתו, זיין אייגענע טאכטער. פאר די ז' קרובים, אזוי ווי דער כהן קען זיך גיין מטמא זיין, אזוי אויך ווען דו ווילסט וויסן פאר וועם דארף איך האלטן דיני אבילות, ביי זיי די שבעה קרובים זאלסטו וויסן דארף מען האלטן דיני אבילות. אבער זאגט די גמרא, זאגט די ברייתא הוסיפו עליהן, חוץ דעם האט מען צוגעלייגט אויף דיני אבילות, חס ושלום נישט ביים כהן, די כהן האט נאר די ז' קרובים וואס ער קען זיך פאר זיי מטמא זיין, אבער לגבי דיני אבילות הוסיפו עליהן, אחיו א ברודער פון די מאמע'ס זייט, כאטש וואס זיי האבן נישט די זעלבע טאטע, זיי האבן די זעלבע מאמע, הייסט עס א ברודער, און פאר דעם דארפסטו האלטן דיני אבילות ביי אים. ואחותו הבתולה מאמו, אז אויך א שוועסטער וואס איז א בתולה. נארמאל ביי די כהן קען זיך נאר מטמא זיין א שוועסטער וואס איז א בתולה פונעם טאטנ'ס זייט, דא זאגט ער אפילו ס'איז די מאמע'ס זייט, זאלסטו וויסן, דיני אבילות איז ווייטער דא. און איך וועל דיר אויפבויען, נישט נאר אזא שוועסטער וואס איך האב דיר יעצט געזאגט, נאר ואחותו נשואה בין מאביו בין מאמו. א חתונה געהאטע שוועסטער, וואס נארמאל די כהן קען זיך נישט חתונה קען זיך נישט גיין מטמא זיין די מינוט וואס זי האט זיך שוין חתונה געהאט, דא זאלסטו וויסן דיני אבילות, אפילו דיין שוועסטער האט שוין חתונה געהאט, נישט קיין חילוק צו זי איז פון די טאטע זייט, פון די מאמע זייט, אפילו זי האט שוין חתונה געהאט דארפסטו האלטן דיני אבילות אויף דעם. און אויף דעם זאגט די ברייתא ווייטער, וכשם שמתאבל עליהם, כך מתאבל על שניים שלהם דברי רבי עקיבא. לייגט רבי עקיבא צו, און ער זאגט, חוץ דעם וואס דו האסט דא די ז' קרובים, און לאמיר דערווייל אויסלאזן די אייגענע פרוי. איז לאמיר זאגן איך האב נאר די ברודער שוועסטער, איך האב א טאטע מאמע, איך האב א קינד, א זון א טאכטער, איז אויף דעם זאלסטו וויסן, זאגט רבי עקיבא, אז נישט נאר ביי זיי, נאר שניים שלהם, דאס הייסט זייערע נעקסטע דור, דארף מען זיך אויך גיין מטמא זיין. דאס הייסט, דיין קינד'ס א קינד, דיין אייניקל, דיין ברודער און שוועסטער'ס זייער א קינד, דארפסט דיך אויך גיין מטמא זיין. ביי דיין טאטע מאמע, א דור ארויף, דיין זיידע באבע, פאר זיי דארפסט דיך אויכעט גיין האלטן דיני אבילות. איז ווייטער חס ושלום נישט צו זאגן אז די כהן קען זיך גיין מטמא זיין צו אזא א דור, נישט דאס מיינט ער צו זאגן, ס'מיינט נאר צו זאגן אז דו ווילסט וויסן פאר וועם דארפסטו זיצן, פאר וועם דארפסטו האלטן דיני אבילות, פאר שניים אויכעט. ביי די ברודער שוועסטער מיט דיינע אייגענע קינדער איז דאס די נעקסטע דור אראפ, מה שאין כן ביי די טאטע מאמע איז דאס א דור ארויף דיין זיידע און דיין באבע. רבי שמעון אלעזר אומר, רבי שמעון אלעזר זאגט ניין, אינו מתאבל אלא על בן בנו ועל אבי אביו. ביי דיינע קינדער א דור אראפ, ביי דיין טאטע מאמע א דור ארויף, דארטן האלט איך אויכעט. אבער ביי ברודער שוועסטער צו זאגן אז ביי זייערע נעקסטע דור אראפ דארפסטו האלטן דיני אבילות, אויף דעם זאלסטו וויסן דאס נישט. וחכמים אומרים, חכמים זאגן, כל שמתאבל עליו, יעדער איינער וואס גייט האלטן דיני אבילות פאר דיך, מתאבל עמו, ווען זיי האלטן שבעה פאר זייערע נעקסטע דור, זאלסטו וויסן מתאבל עמו דארפסטו גיין האלטן דיני אבילות מיט זיי. אין אנדערע ווערטער, די זעלבע זאך ווי די פריערדיגע שיטה. און פאר דעם פרעגט די גמרא חכמים היינו תנא קמא. רבי עקיבא האט דאך שוין פריער געזאגט אויף שניים דארף מען האלטן, און דא קומען חכמים נאכאמאל זאגן די זעלבע זאך, לכאורה וואס איז די חילוק צווישן זיי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא איכא בינייהו אמו בבית. די פארשטאנד פארוואס איך דארף זיצן שבעה, דא מאכט זיך עס א חילוק. רבי עקיבא האט געהאלטן, דו האסט א דין אבילות אויף דיך, דאס הייסט אזוי ווי קרובים, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו אליינס דארפסט האלטן דיני שבעה. זענען זיי מיט דיך, זענען זיי נישט מיט דיך, זיי ווייסן, זיי ווייסן נישט, מאכט נישט קיין שום חילוק. מה שאין כן חכמים האבן געהאלטן, ס'איז נאר עמו, ווי לאנג דו ביסט מיט יענעם, אלס כבוד פאר יענעם, צו ווייזן, עמך אנכי בצרה, מיין טאטע האט פארלוירן זיין טאטן, מיין מאמע האט פארלוירן זייער טאטע מאמע, ס'איז דאך מיין זיידע באבע, אויף דעם זאלסטו וויסן, למעשה איך בין דא צוזאמען מיט מיין טאטן, דארף איך מיטהאלטן דיני שבעה, דארף איך האלטן דיני אבילות, אדער מיין קינד, ער האט פארלוירן א קינד לא עלינו, איז ווייטער איך בין צוזאמען מיט מיין קינד, איז פאר דעם דארף איך האלטן דיני שבעה, אבער אויך בין איך אין א צווייטן פלאץ, ער האט נישט קיין אהנונג, ער ווייסט נישט וואס איך טו, אויב אזוי לפי חכמים דארף איך גארנישט טון, מה שאין כן רבי עקיבא זאגט ניין, ס'האט נישט צו טון מיט יענער ווייסט צו נישט, דו האסט א דין, דו דארפסט זיצן אבילות. זאגט די גמרא כי הא דאמר ליה רב לחייא בריה, אזוי ווי רב האט געזאגט צו חייא זיין זון, וכן אמר ליה רב הונא לרבה בריה, באפה נוהג אבילות, ווען דו ביסט צוזאמען מיט זי, דאס הייסט ער רעדט דארט פון א פרוי וואס זי איז א אבל, ווילאנג דו ביסט מיט זי צוזאמען דארפסטו האלטן אבילות, בלא אפה לא תנהוג אבילותא. זע איך דא, ווילאנג ביסט צוזאמען מיט יענעם וואס יענער זיצט שבעה, יענער האט דיני אבילות, אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, אה, די צווייטע שניים דארפסטו אויך מיטמאכן. און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז אבער נאר ווילאנג דו ביסט מיט זיי, די מינוט וואס דו ביסט נישט מיט זיי, יענער ווייסט נישט וואס ווען, ביסט אין א אנדערע לאנד, א אנדערע פלאץ, דעמאלס לפי חכמים איז נישט דא קיין דיני אבילות. דערציילט די גמרא אז מר עוקבא שכיב ליה בר חמוה, מר עוקבא איז אים אוועק די זון פון זיין שוויגער, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער זיין פרוי'ס ברודער, הייסט א שוואגער זיינער איז אוועק, סבר למיתב עליה שבעה ושלושים, האט ער געמאכט א קלער, איין מינוט, מיין פרוי זי זיצט שבעה אויף איר ברודער, אויב אזוי איך גיי מיטזיצן שבעה, לכאורה שניים איך האב א חיוב מיטצוזיצן שבעה. אבער על רב הונא לגביה, רב הונא אנגעקומען דארטן צו די שבעה, און אשכחיה ער זעט ווי ער זיצט צום שבעה דארטן, אמר ליה פרעגט ער אים, סעודתייתא בעית למיכל? וואס דו זיצט צום שבעה ווייל דו ווילסט מיטעסן די די סעודת הבאה וואס מען געבט דא פאר די אבל, עס קומט גוטע עסן וועגן דעם ווילסטו דא מיטזיצן שבעה, כאילו וואס האסטו דא צו זיצן שבעה? ס'איז דיין פרוי'ס ברודער, וואס האט עס מיט דיך איינגעלייגט? והלא אמרו לכבוד אשתו, ווען דו וועסט קומען טענה'ן איין מינוט, מיין פרוי זיצט שבעה, זאל איך גיין מיטזיצן? און אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן לא אמרו לכבוד אשתו אלא חמיו וחמותו, דאס איז דווקא ביי א שווער מיט א שוויגער, יעצט זיין פרוי זיצט שבעה ווייל איר טאטע מאמע איז אוועק, אין אזא פאל דעמאלטס ביסטו גערעכט טאקע, וויבאלד דו ביסט מיט זי צוזאמען דארפסטו האלטן שבעה, אבער דאס איז נאר געזאגט ביי א שווער און שוויגער, וואס דאך ס'איז דיין שווער און שוויגער, אבער ביי יעדע שוואגער, אדער ביי יעדע זאך וואס דיין פרוי דארף זי זיצן, אוודאי האסטו נישט קיין חיוב און פארדעם זאלסטו וויסן, ס'איז נאר ביי א שווער און א שוויגער. דתניא אזוי ווי אונז האבן טאקע געלערנט, מי שמת חמיו או חמותו, איינער וואס פארלירט זיין שווער זיין שוויגער, אינו רשאי לכוף את אשתו להיות כוחלת ולהיות פרכסת. קען ער נישט צווינגען זיין פרוי זאל זיך שיין מאכן די אויגן, אדער זיך עפעס איינשמירן אזא רויטע קאליר אין פנים אריין, אלא כופה מיטתו, פארקערט, ער האט אויך א דין אויף זיך אז ער דארף איבערדרייען זיין בעט אזוי ווי א אבל דארף מאכן, ונוהג עמה אבילות, דארף מיטמאכן מיט זי דיני אבילות. וכן היא. אזוי אויך איז זי, שמת חמיה או חמותה, אויב איר שווער און שוויגער, דאס הייסט איר איר מאנ'ס טאטע מאמע זענען אוועק, אינה רשאה להיות כוחלת ולהיות פרכסת, קען זי זיך נישט גיין שיין מאכן די אויגן און זיך איינשמירן, אלא כופה מיטתה, זי דארף איבערדרייען איר בעט, ונוהגת עמו אבילות, און זי דארף מיטמאכן מיט אים אבילות. אבער, דאס איז אלץ דווקא געזאגט געווארן ביי א שווער און שוויגער, אבער ביי אנדערע דארטן נישט דא דעם דין. ותניא אידך, למעשה איז דא נאך א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז, אף על פי שאמרו אינו רשאי לכוף את אשתו להיות כוחלת ולהיות פרכסת, אפילו וואס אונז האבן געזאגט אז א מאן קען נישט צווינגען זיין פרוי זיך שיין צו מאכן, באמת אמרו, אבער נאך אלץ האבן געזאגט די הלכה איז אז מוזגת לו את הכוס, זי מעג אים איינגיסן, דאס הייסט אויסמישן די וויין מיטן וואסער, אין עפעס א קליין א וועג פון נאנטשאפט ווייזן, דאס מעג מען מאכן, צוגרייטן דעם כוס וויין, ומצעת לו מיטה, זי קען אים שיין מאכן דאס בעט, ומרחצת לו פניו ידיו ורגליו, זי קען אים וואשן, און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט קשיא אהדדי. די ערשטע ברייתא זאגט מיר, זי דארף מיטמאכן מיט אים, ער דארף מאכן מיט זי, און פאר דעם מ'דארף איבערדרייען דאס בעט, איינער זיצט אויף שבעה, דארף די אנדערע מיטמאכן. און דא אין די צווייטע ברייתא זאגט מען ניין, זי קען אלעס גאנץ נארמאל מאכן, פארקערט זי קען שיין מאכן זיין בעט. א איבערגעדרייטע בעט דארף מען נישט שיין מאכן. די פאקט וואס זי גייט דא איבערמאכן זיין בעט, זי גייט עס שיין מאכן מצעת לו מיטתו, מיינט דאך צו זאגן זי האט נישט דיני אבילות. סא איין מינוט, זי האט יא דיני אבילות ווען די מאן זיצט שבעה, זי האט נישט, וואס טוט זיך דא? איז דאס נישט קיין קשיא אהדדי? אלא לאו שמע מינה, כאן בחמיו ובחמותו. די ערשטע ברייתא וואס זאגט מיר כופה מיטתה, רעדט דא פון א שווער שוויגער. ביי א שווער און שוויגער דעמאלטס דארפסטו מיטמאכן. דיין פארטנער, דיין מאן, דיין פרוי, נישט חילוק ווער עס איז, זיי זיצן שבעה, דארפסטו מיטמאכן. מה שאין כן די צווייטע ברייתא וואס זאגט מצעת לו מיטתו, כאן בשאר קרובים, שמע מינה זעה איך פון דעם אז ס'דא א חילוק צווישן שאר קרובים מיט די שווער און שוויגער. תניא נמי הכי לא אמרו לכבוד אשתו, ווען דארף דער מענטש מיטמאכן לכבוד אשתו, אלא חמיו וחמותו בלבד, אבער די שאר קרובים, זאלסטו וויסן, דעמאלס דארף מען נישט מיטמאכן די דיני אבילות.